Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze ulungile-ke laphana-ke ucindezele ibhathini subscribe. Subscribe nje akubizi mali kumahhala nje awukhiphe ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uyithole zonke-ke iy'ndaba esikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi kusukela manje. Sengicela kuwe laphana-ke usicindezele ibhathini-ke u-subscribe njengamanje-ke udaba okulethele lona-ke namhlanje sithi-ke usephendulile-ke laphana-ke we-M_K laphana-ke ngale ndaba le ye-I_E_C yokuthi-ke uJacob Zuma angeke akwazi ukuba u-president-ke. Ubeke sephendula-ke setshela abalandeli be-M_K. Kodwa-ke angifuni ukuthi mina-ke wezwa ngami-ke ngizokudlalela-ke ikliphu-ke lana-ke uyizwele wena-ke ukuthi uthini. Manje sekucela kuwe laphana ukuthi uma usuzwile-ke le kliphu-ke ungene kuma-comment section ufike ubhale ukuthi ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke mase ucindezela nebhathini-ke u-subscribe. Subscribe akubizi imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke nayo-ke le kliphu-ke awuyithokozele. All right, so nothing changes. The IEC has not changed anything. President Zuma is still the president of MK, and he will still be the face of the campaign for the May 29th election. So if any of you, especially from the ANC, thought that President Zuma is removed from the MK campaign, you're mistaken.